January ni kulnak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Job dal nga caang khat in dal sarih caang 21 tiang. Au tuah hna, an lettu ding an um hnga maw? Mithiang aho cu dah na fuh bik hnga lai? A si taktak ko, thinhunnak nih mihrut kha a thah hna i nahchuahnak nih lungthin tlawmmi kha a nawn hna. Mihrut nih ngaihchiah hram an thlak kha ka hmuh. Sihmanhsehlaw an umnak cu chiat ka serh colh. An fale hna cu an him deng naisai lo i hauka ah khan lamhchih an si. Annih chanhtu ding kha ahohmanh an um lo. An rawl ṭuanmi cu rawl ṭammi nih an ei i hling lak rawl hmanh kha an lak. Cun tihalmi nih an chawva kha an chuh hna. Zeicahtiah temhinnak cu leidip chungin a ra lo i harnak cu vawlei in a kheu lo. Sihmanhsehlaw meici cu cunglei ah a choi phung a si bantukin minung cu harnak hmu dingin hrin a si. Kei cu nang ka si ahcun Pathian kha ka fuh ko hnga i amah sinah khan ka konglam cu ka chiah ko hnga. Amah nih thil lianngan hna le ruahphak lomi thil hna le khuaruahharmi thil kha rel cawk loin a tuah hna. Vawlei cungah ruah a surter i lo chungah ti kha a luanter hna. Minauta cu cungsang ah a chiah hna i ngaihchiami cu himnak ah a cawi hna. Mizer hna khuakhannak cu pakpalawng ah a canter. Cucaah an kut nih an i tinhmi cu an tlinter kho hna lo. Mifim hna cu anmah zernak lila ah khan a foih hna i mihrokhrawl hna timhtuahnak cu khulrang in a dong. Chun ah muihnak he an i tong i chunlai ah zan bantukin an i dap lengmang. Sihmanhsehlaw ngakṭah hna cu an kaa chung khan a khamh hna i mipam hna cu a ṭhawngmi hna kut chung khan a khamh hna. Cucaah sifakmi nih ruahchannak an ngei i biading lo nih khan a kaa a cip. Zohhmanh, Pathian nih a chimhhrinmi cu lunglawmmi a si. Cucaah Lianngan Bik chimhhrinnak cu zeirel loin um hlah, zeicahtiah amah nih hriamhma an inter. Asinain amah lila nih an men ṭhan. Amah nih cun an tuk, sihmanhsehlaw a kut nih an damter ṭhan. Amah nih harnak paruk chungin an chuah lai. Pasarih chung zongah ṭhatlonak zeihmanh nih an tawng lai lo. Mangṭam a tlun tikah amah nih thihnak chungin an khamh lai. Ral chungin vainam ṭhawnnak chungin an tlanh lai. Congoihnak a um tikah a phaw an chawnhkanh lai i rawhralnak kha a rat tikah na ṭih awk a herh lai lo. Rawhralnak le mangṭam an tlun tikah na ni lai i vawleicung sahrang kha na ṭih hna lai lo. Lo chung lung hna nih cun hna an in hnawh lai lo i lo chung sahrang hna he cun rem tein nan um lai. Na thlam cu a him kha na hngalh lai i na kawm kha na zoh lai i zeihmanh a bau lai lo. Na tefa hna cu tampi an si lai kha le na hrinsor hna cu vawlei i ram bantuk an si lai kha na hngalh fawn lai. Rawl phal tommi cu amah caan te ah phuhri a phanh bantukin chantling cikcek tein thlankhor na phan lai. Zohhmanh, mah hihi kan dothlat cikcek i a hmaanmi a si. Biatak a si caah na ca i a ṭha dingah i lak tuah, tiah a ti. Cun Job nih a leh i, Ka thinlinhnak hi a khing thlai hei siseh law, ka vanchiatnak hi a cuai thlai hei siseh law ka hei duh hnga dah! Rili thase nakin a rit deuh ko hnga. Cucaah cun pei ka bia hi a bultan cu. Zeicahtiah Lianngan Bik nih a thal in a ka kah i a sivai nih ka thlarau cu a ciah. Pathian ṭihnunnak nih cun hmaitonh in an ka ṭian hnawh. Ramlak la cu ram a ṭam lioah a awn bal maw? Cawtum tah ram rawl a ei lioah a paw bal maw? Thawtnak a ngei lomi rawl, cite phulh lomi cu aho nih dah an ei khawh? Arti hawng ah khin zeital thawtnak a um maw? Cu bantuk rawl cu ka duh hna lo i ka caah fihnung an si. Ka halmi cu hei hmu ning law Pathian nih ka duhmi cu hei ka pe sehlaw, Pathian nih hei ka rial cikcek dih sehlaw, a kut kha hei samh sehlaw, hei ka lek ko sehlaw ka hei duh hnga dah. Mah hihi ka hnangamnak a si ko hnga. Zawnruahnak ngei lo fahnak ahcun kaa lawm ko hnga, zeicahtiah mithiang bia cu ka hlaw hna lo. Hngah rih khawhnak ding caah thazaang ka ngei ti hnga maw? Zei donghnak i ruahchan in dah lungsau in ka um rih hnga? Ka thazaang cu lung thazaang maw a si? Ka titsa cu dar dah a si? Biatak tein keimah chungah hin bawmtu zeihmanh a um lo. Thazaang petu paohpaoh cu ka sinin an zaam dih. Mah le hawi cung i zaangfahnak a ngei lomi cu lianngan bik ṭihnak a hlawmi a si. Ka unau le hna cu tiva cek bantuk hlen hmangmi an si. Tivate a kuang a liammi bantuk an si. An chungah tikhal a um caah an nak i an chungah hawhra tlang kha an i thuk. A linh caan a phak tikah an lo, a sat tikah an umnak hmun in an lo. A run in khual a tlawngmi hna nih an hun pial hnawh hna. Ramlak ah cun an hun luhhnawh hna i an thi tawn. Tema khualtlawng run hna nih ti cu an kawl, Sheba khualtlawngmi hna nih an i ruahchan. An rak i zumh caah khan an hnabei a dong. Cuka cu an phan i an lung a ar. Cu bantuk ah cun ka caah hin nan i cang. Ka chiatnak kha nan hmuh i nan ṭih. Laksawng ka pe tuah u, ka ti maw? Asiloah nan chawva chungin zik ka nawhpiak tuah u, ka ti dah? Asiloah hi ralkut chung hin ka chuah u, ka ti maw? Asiloah hremtu hna kut chungin ka tlen u, ka ti dah? Ka cawnpiak u law dai tein ka um ko lai. Zeitindah ka palhnak a si kha ka hngalhter tuah u. Fimnak in ṭha tein chimh ahcun ka lung a pem chawk hnga. Sihmanhsehlaw nan chimmi cu pakpalawng a si. Ka bia cu leh nan ka duh maw? A hnabei a dong cangmi pa nih a chimmi cu thli lawng pei a si ko cu. Ngakṭah hna sal i lak awkah camcawh fung hmanh nan khiah ko hnga i nan hawi ṭha bik hmanh cu chawlehnak ah nan hman ko hnga. Sihmanhsehlaw atu cu ka zoh hnik u, nan hmaiah ka lih hrimhrim lai lo. Ruat rih hmanh u, dinlonak cu ka cungah tuah si hin ti hlah seh. Cun ka ṭhatnak cu zumh lo bantukin um a si caah hin ruat rih hmanh u. A lei ah hin palhnak zeital a um maw? A ding le a ding lo kha thleidang kho loin maw ka um? Vawleicung ah hin mi nih rian har a ngei a si lo mei? Cun a ni hna hi hlanchom sinum ni bantuk an si ko lo maw? Thladem tang i i dinh a duh ngaingaimi sal bantuk le a ṭuan man hmuh awkah a ngangnganmi hlanchom sinum bantuk a si. Cu bantuk cun thla tampi rian pakpalawng ka ṭuan i zan fate ngaihchiatnak kha ka hmu. Ka vung ih tikah zeitik ah dah ka thawh lai ka ti. Sihmanhsehlaw zan cu a sau i zinglei tiang kaa lawng vang lengmang ko. Ka titsa cu tholung le hmunthur nih an tuam i ka cuar cu a car i a kek ṭhan tawn. Ka ni hna cu thiamtaktu thiamphei fung nakin an khul a rang deuh i an donghnak cu ruahchannak zeihmanh lo he an phan. Ka nunnak cu thaw menmen a si kha hngal camcin ko. Kan mit nih hin ṭhatnak zeihmanh a hmu ṭhan ti lai lo. Atu ahcun na ka hmuh, sihmanhsehlaw na ka hmu ṭhan ti lai lo. Ka kawl hmanh law ka rak lo diam cang lai. Minmei a ṭian i a loh bangin cu bang cun Sheol i a vung kalmi cu a hung ṭhan ti lai lo. A inn ah a kir ṭhan ti lai lo. A hmun zong nih amah kha a rak hngal ti lo. Cucaah ka kaa cu kaa sum lai lo. Lungthin fak ngai in ka chim ko lai. Lungfak hringhran in ka zai ko lai. Keimah cu rili maw ka si i rili chung rulpi hen dah ka si? A ka cawngtu dingah vengtu na chiah cu. Ka ihkhun nih a ka nuamhter lai, ka zaunak nih ka zainak hi a nemter lai ka ti tikah mang in na ka ṭhih i langhnak in ka thin na ka phanter. Cucaah hi bantuk harnak intuarnak hin cun hngawng dih in thih hmanh kaa thim deuh hnga. Ka hnabei a dong, nunnak hi ka duh ti lo. Hnahnawh lo tein keimah te lawng in um ko ning. Ka nunnak cu tikhu men a si ko. Minung hi zeidah a si i hiti ko hin biapi ah na rel i ka cungah na ruahchannak na chiah i zingfate in na veh i zeitik paoh ah na hneksak lengmang. Zei can dah khuadang hoitak loin na ka um lai i ka cil ka dolh hlan tiang keimah um i umter ko loin na ka um lai. Ka sual a si ahcun nang minung lungthin a zohtu na cungah zei fahnak dah ka tuah? Zeicahdah keimah cu naa chingchiahmi ah na ka ser? Zeicahdah keimah cu na ca i thilrit ah ka can? Zeicahdah ka phungbuarnak cu na ka ngaihthiam ko lo i ka ṭhatlonak cu na ka hlonhpiak ko lo? Zeicahtiah atu cu vawlei chungah ke cang, na ka kawl lai, sihmanhsehlaw ka rak um ti lai lo, tiah a ti. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.